זייט געגריסט, איר הערט די באסטאנער אידישע ראדיא פראגראם דאס אידישע קול אויף ראדיא סטאנציע WUNR 1600 AM ברוקליין מאסאטשוסעטס, ווי אויך אויף דער אינטערנעץ yiddishvoice dot com און דורך פאדקעסט אונטערן נאמען The Yiddish Voice. די פראגראם קומט צו אייך אלע וואך שוין איבער צוויי יאר צענדליג, מיטוואך אוונט פון האלב אכט ביז האלב ניין, דאס הייסט זיבן דרייסיג ביז אכט דרייסיג אין אוונט. דא וועט איר הערן אלץ אויף אידיש, אינטערוויוען מיט קינסטלער, געלערנטע, שרייבער, געזעלשאפטליכע טוער, און אלערליי געסט. דא וועט איר הערן מוזיק, למשל, אידישע פאלקס מוזיק, טעאטער מוזיק, חזנות, אויפטריטן פון די היינטיגע און אמאליגע כלי-זמרים און זינגער. און ווייטער וועט איר דא הערן נייעס פון דער וועלט און בפרט פון דער אידישער גאס. דערצו רעקלאמעס און אנזאגן וועגן אונטערנעמונגען, געשעענישן און פראדוקטן וואס קענען אינטערעסירן דעם אידיש עולם. איר קענט זיך מיט אונז פארבינדן דורך אונזער וועבזייטל yiddishvoice dot com און דורך טוויטער at the Yiddish Voice. לאזט וויסן אייערע באקאנטע וועגן אונזער פראגראם, הערט זיך צו און האט הנאה. Israel Bookshop איז די הויז פאר דעם אידישן בוך. מיר האבן א פולן אויסוואל פון אידישע שריפטן, רעליגיעזע ארטיקלען, פאר בר מצוות און פארן דאוונען, וואו אויך ביכער און טאשמעס. אין אונזער געשעפט קענט איר קריגן אלץ וואס איר דארפט אונטער איין דאך. מיר געפינען זיך אויף 410 הארווארד גאס אין ברוקליין. אונזער טעלעפאן איז 617 566 7113. נאכאמאל, דער טעלעפאן איז 617 566 7113. א גוטן אוונט, איר הערט דאס אידישע קול אויף WUNR 1600 AM ברוקליין. עס פאלט אויס דער יום טוב פורים באלד, סוף פון דער וואך, איבער אכט טאג מיטוואך אין אוונט, איז וועלן מיר פייערן דעם יום טוב היינט אוונט מיט דאס בעסטע פון פורים, מערסטע זאכן וואס מיר האבן שוין איבערגעגעבן, אפאר זאכן וואס זענען ניי פאר אונז, און כ'וויל אייך דערציילן וועגן אפאר נייע זאכן, איך האב עפעס וואס ס'איז ערשט ארויס אויף YouTube, אבער דער ישראל'דיגע טעלעוויזיע אגענץ כאן האט לעצטנס ארויסגעגעבן א טעלעוויזיע פראגראם פון די זיבעציגער יארן, דאס איז א פראדוקציע פון מאנגער'ס מגילה, אין דער אויספירונג פון א טרופע וואס איז נישט די בארימטע בורשטיין משפחה, נאר אן אנדער גאנץ טאלאנטירטע טרופע פון פיינע אקטיארן, רעזשיסירט פון דעם רעזשיסאר שמואל בונים, מיטן באקאנטן אידישן אקטיאר שמוליק סעגאל ווי מרדכי, און מיט די אלע באקאנטע לידער, כמעט די אלע באקאנטע לידער וואס איז זייער באקאנט און באליבט אין דער פיעסע מגילה פון איציק מאנגער און איכ'ל שפילן די באקאנטסטע און בעסטע לידער לויט מיין מיינונג פון דער טעלעוויזיע פראגראם. מיר האבן א גאסט רעקלאמע פון אונזער פראגראם פון די צוויי פיינע אקטיארן פון YidLife Crisis, אלי און דזשעימי, און איר וועט עס הערן אינמיטן פון אונזער פראגראם, דאס איז א פרעמיער היינט אווענט און איך באדאנק זיי. און וואס נאך האבן מיר? איך האב אן אנאנס, עס וועט פארקומען אין אונזער באסטן קהילה אונטער די השגחה פון ארבעטער רינג א לעקציע פון דאקטער קעטערין העלערשטיין, Catherine Hellerstein, Yiddish lecturer at Boston's Workmen's Circle, Brazen and Modest Women and the Making of Modern Yiddish Literature. דאקטאר קעטערין העלערסטין, professor of Yiddish at University of Pennsylvania, זונטאג דעם עלפטן מערץ פון זעקס ביז זיבן דרייסיג אין אווענט אין באסטאנער ארבעטער רינג, איינס זיבן זעקס צוויי ביקן גאס, ברוקליין, פאר אינפארמאציע ווענדט זיך צו זייער וועבזייטל circleboston dot org אדער טעלעפאנירט אן זעקס איינס זיבן פינף זעקס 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 צוויי אכט איינס, six one seven five six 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 two eight one. און יעצט הערט זיך צו און האט הנאה פון אונזער פראגראם דאס בעסטע פון פורים. און האט א פרייליכן פורים! דער בעסטער יום טוב איז נאר פורים, גרויס איז דאן דער רעש. ווי איר גייט זעט איר שיכורים און יעדער כאפט א נאש. דעם גבאי'ס ווייבל זי אפילו טאנצט און קוועלט פאר פרייד איידער זי גייט צו דער מגילה. איז יום טוב אנגעגרייט. אוי פורים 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 איז א פרייד אין שטוב, קבצנים און גבירים א יעדער האט אים ליב, מען כאפט א נאש א המן טאש, מען טרינקט און עס ווילט זיך נאך, שיכורים גלייכן פורים כאטש 20 מאל א וואך. אוי מאטקע איז נישט פון די בחורים וואס זיי ספענדן געלט, און דאך ווען ער דערלעבט דעם פורים ברענט ער גאר א וועלט. זיין מומע הייבט פאר אים אן גרייטן שנאפס און וויין א פלאש, ער מאכט א קידוש אזא ברייטן, ער קוועלט ער כאפט א נאש. אוי פורים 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 איז א פרייד אין שטוב, קבצנים און גבירים א יעדער האט אים ליב, מען כאפט א נאש א המן טאש, מען טרינקט און עס ווילט זיך נאך. Shalom Aleichem, this is Jamie Chaimie Elman. And this is Eli Laser Battalion. און מיר זענען די צוויי משוגעים פון די web סעריע YidLife Crisis. איר הערט די ראדיא פראגראם דאס אידישע קול אויף WUNR 1600 AM, ברוקליין, באסטאן. א דאנק פארן הערן. האט הנאה! א גוטן פורים זאגן מיר, שלח מנות טראגן מיר, פון הויז צו הויז גייען מיר, ס'איז פורים און גענוג. א גוטן פורים זאגן מיר, שלח מנות טראגן מיר, פון הויז צו הויז גייען מיר, ס'איז פורים און גענוג. ווי פארשטעלערס קומען מיר, פורים שפילן שפילן מיר, מאסקעס שיינע טראגן מיר, ס'איז פורים און גענוג. פאטערס לאדן עסן מיר. המן טאשן שלינגען מיר, זאגן המן קראגן מיר, ס'איז פורים און גענוג. א גוטן פורים זאגן מיר, א פרייליכן אייך ווינטשן מיר, פורים לידער זינגען מיר, ס'איז פורים און גענוג. שלום עליכם, א פרייליכן פורים. אה, א פרייליכן פורים פאר אייך, ס'איז מיר א געוואלדיגע כבוד צו רעדן צו אייך, און צו אלע צוהערערס. זייט אזוי גוט, גיט אייער נאמען. מיין נאמען איז יואל לעבאוויטש, יואל לעבאוויטש, מ'רופט מיך יואלי, יואל, אבער מיין פען נאמען רופט מען מיך די פעסטער רבי, אלס די בודאפעסט פעסטער רבי. די פעסטער רבי צו זיין איז איז א האט נישט צופיל צו טון מיט פעסט מער, נאר ווען ס'איז נתייסד געווארן, ווען ס'איז געווארן געגרינדעט 16 יאר צוריק, איז וואס איך פלעג טון, איך פלעג וויבאלד איך בין אפשטאמיגער פון אונגארישע, פלעג איך אלעמאל נאכמאכן gibberish ווי אזוי מיין באבע פלעגט רעדן, און די יונגווארג וואס פלעגן אויך האבן באבעס אונגארישע האבן מיטגעלאכט ווייל אלע האבן זיי געהערט זייער אייגן באבע רעדן ווען איך האב גערעדט, כאטשיג די ווערטער זענען נישט געווען קיין אמת'ע, צום ביישפיל ווען איך זאג דא נישט דא קיין איין ווארט אונגאריש, אבער ס'איז ס'הערט זיך אזוי. וויבאלד ס'הערט זיך אזוי האט שוין יעדער איינער מיך אנגערופן אז איך רעד אונגאריש, אז איך רעד אונגאריש מוז איך קומען פון פעסט, פון בודאפעסט. איז שוין געווארן אז סתם אין פעסט א יונגערמאן דארט דרייט זיך ארום? נע. מסתמא איז ער די פעסטער רבי. און אזוי איז געווארן שוין אנגענומען אז איך בין די פעסטער רבי, און קיינער איז נאכנישט מוחה געווען זייט דעמאלט, קיינער האט נאכנישט קעגן זיך געשטעלט, איז דערווייל געבליבן אזוי, שוין בין איך פאר 16 יאר געווארן די פעסטער רבי. און דאס איז א צייט ווען עס איז אנגענומען חוזק צו מאכן פון אמת'ע רעבעס, איז דאס א ספעציעלע צייט פאר אייך, פורים צייט הייסט עס? פורים איז אלעמאל געווען די צייט ווען מען ווען ווען מען האט זיך געלאזט ווען מען געלאזט נאכגיין, אין יעדע קהילה איז געווען א פורים רב א פורים רבי. וואס האט זיך אויפגעשטעלט און דארטן האט ער זיך ערלויבט חוזק מאכן פון אלעס וואס מ'האט געוואלט א גאנץ יאר נאר מ'האט נישט געקענט, איז פורים האט מען זיך יא ערלויבט אביסל, ווייל פורים איז ונהפוך הוא, אלעס ווערט פארדרייט איבערגעדרייט, איז איז נישט קיין איז נישט כשר קיינער נישט מקפיד, קיינער באדערט עס נישט. איז דערציילט אביסל וועגן פורים אין אייער קהילה. פורים ביי אונז איז זייער א פארנומענע צייט און אבער די אמת איז פורים איז איז נאר איין טאג אין יאר, פורים וואס איך דריי מיך ארום זעה איך מענטשן וואס טוען וואס איך טו א גאנץ יאר, מען דארף מען דארף זיין משוגע, אין די תורה שטייט והיית משוגע, מען דארף זיין משוגע, איז פורים איז איין טאג אין יאר וואס יעדער איינער האלט עס, איך בין אבער מחמיר, איך בין א גרויסער מחמיר, איך מאך חומרות, א גאנץ יאר בין איך מקפיד יעדן טאג זאל זיין פורים ביי מיך, און איך קלער אז איך מיין אז יעדער איינער זאל צוקומען צו דעם אז מען זאל האלטן פורים יעדן טאג, וואס טייטשט? פורים איז א זייער א הויכע מדריגה, און א פלאץ ווי ס'איז נישט דא קיין חילוק צווישן ארור המן און ברוך מרדכי, שעלטן און בענטשן מרדכי מיט המן, מען האלט אויף א העכערע level פון דעם, מען קוקט נישט אויף וויאזוי קוקט ער אויס, וויאזוי קוקט אהין אויס, וויאזוי קוקט ער, וואס האט ער געטון, וואס האט ער געטון, ס'איז ווייטער ווי דעם, אפילו ער האט נישט געטון קיין גוטע זאכן, נאך אלץ האב איך אים ליב ווייל ער איז א איד. יואלי, דערציילט אונז, וואו זייט איר געבארן געווארן? געבוירן געווארן בין איך אין די בארשט בעלט, אין די קעטסקיל מאונטענס, אינמיטן א זומער, א זומער דינסטאג, און ס'איז געווען זייער זייער הייס, און זייט און דעמאלטס האט מען געווארט א שטיק צייט ווילאנג מען האט געמאכט פאר מיך א ברית, מען האט געדארפט ווארטן, און ווילאנג מען האט געווארט און געווארט, איז פונקט דעמאלטס די זעלבע טאג ווי מיין ברית האט געדארפט זיין פיר וואכן שפעטער, איז דער סאטמארער רבי רבי יואליש נפטר געווארן, א צוויי שעה שפעטער האט מען געדארפט מאכן א ברית און איך האב שוין געהאט א אנדערע נאמען צוגעגרייט וואס זאל דאס זיין, אבער וויבאלד רבי יואליש איז געווען אזא צדיק און אין אונזער משפחה איז ער געווען אזוי פארהייליגט אז ס'איז שוין נישט געווען וואס צו רעדן מער און דער נאמען האט געהייסן יואל און די רעסט איז היסטאריע. און דאס מאכט מיך זיין דער ערשטער יואל, ס'איז דא טויזנטער יואלי'ס איבער די וועלט וואס הייסן נאך דעם רעבן, איך בין דער ערשטער וואס הייסט נאך אים. אבער דורך די גאנצע יאר איז עס איך טו עס, איך גיי צו שבע ברכות, צו חתונות, צו parties, צו געבורטסטאגס און anniversaries, און איך גיי דארטן אביסל פרייליך מאכן, מער אויף מער אויף א שטייגער פון stand up, נישט אזא traditional בדחן ווי די פארצייטישע בדחן וואס מיר זעהן אויף וואס מען זעהט אויף טעוויע די מילכיגע און אויף און אויף די פארצייטישע בדחנות'דיגע, אבער ס'איז געבויט אויף דעם, ס'איז געבויט אויף דעם, זיך אויפשטעלן און זיך פארמאכן לאכן און פרייליך ביים עולם. זייט אידן שאון שטיל, זייט אידן שאון שטיל, זייט אידן שאון שטיל, מיר פאנגען אן דעם פורים שפיל. א פורים שפיל אין גראמען, וואס האט א טויזענט טעמען, א פורים שפיל אין גראמען, וואס האט א טויזענט טעמען. זייט אידן שאון שטיל, זייט אידן שאון שטיל, זייט אידן שאון שטיל, מיר פאנגען אן דעם פורים שפיל. ווער עס וועט עס ליינען וועט ווי א ביבער וויינען, און ווער עס וועט עס הערן וועט לאכן מיט טרערן. אָט גײען זײ אַלע שטילע, די העלדן פֿון דער מגילה. אחשוורוש דער קעניג, וואס וויפיל ער טרינקט איז אים ווייניג. אסתר המלכה די גרינע. און ושתי אין דער קרינאלינע. מרדכי דער חכם עתיק. און המן הרשע דער לאטיק. זרש די מכשפה, וואס שעלט ווי א מגפה. ביי זאסע דער רעדאקטער, וואס האקט א טשייניק האקט ער. ואני? און צווישן די אלע גרויסע לייט שטייט פאסט רעגאסע ביי דער זייט. צווישן די אלע גרויסע לייט שטייט פאסט ריגאסע ביי. אייך אליין דערציילן, וואס טוט אים נאגן און קוועלן. איך וועל אייך אליין דערציילן, וואס טוט מיר נאגן און קוועלן. און צווישן די אלע גרויסע לייט שטייט פאסט ריגוסע ביי דער זייט. אקיצער די אלע זאכן אויף צום וויינען און צום לאכן, און אויב איך זאג אייך א ליגן, הערטס און ווערטס אנטשוויגן. זייטזשע אידן שא און שטיל, זייטזשע אידן שא און שטיל, זייטזשע אידן שא און שטיל. מיר פאנגען אן דעם פורים שפיל. א פורים שפיל אין גראמען, וואס האט א טויזענט טעמען. א פורים שפיל אין גראמען, וואס האט א טויזענט טעמען. זייטזשע אידן שא און שטיל, זייטזשע אידן שא און שטיל, זייטזשע אידן שא און שטיל. מיר פאנגען אן דעם פורים שפיל. בקטן, טערעש. מיר האָבן דעם מלך אין דר'ערד. ער איז אַ טיראַן, אַ פֿינצטערלינג, אַ רוח אין זײַן מאַמען. לאָמיר אים שיטן אין בעכער סם און לאָמיר אים פֿאַרסמען. אַזוי האָבן ביידע אָפּגערעדט און זענען צעגאַנגען זיך שטילע, און מרדכי האָט דאָס געמסרט אַלץ. יא בא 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 ביי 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 ביי. מיטן ניגון פון דער מגילה, מיטן ניגון פון דער מגילה. פֿאַרטראַכט זיך דאָס קינד, די מאַמע שװײַגט. דער אָװנט איז בלאָ װי אַ תּפֿילה, און נאָר די פֿליגן אױף דער װאַנט זשומען שטיל די מגילה, זשומען שטיל די מגילה. בין איך דעם מלך געווארן אין כעס און נישט געהייסן מאכן קיין שהיות און הענגען די בונטארן די צוויי אויף צוויי באזונדערע תליות. דאן צו מרדכי הצדיק האב איך געזאגט, דו מעגסט אין מיין טויער האנדלען מיט שנורעוואדלעס און כשר'ער זייף, מיט פאסטע און מיט מאנדלען. פארטראכט זיך דאס קינד די מאמע שווייגט, דער אוונט איז בלא ווי א תפילה, און נאר די פליגן אויף דער וואנט זום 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 זשומען שטיל די מגילה, זשומען שטיל די מגילה. טרינק, טרינק א גלעזעלע וויין, קום מיט מיר אין שענק אריין. טרינק, טרינק א גלעזעלע וויין, קום מיט מיר אין שענק אריין. אומפא-פא-פא, אומפא-פא-פא, אומפא, אומפא, אומפא-פא-פא-פא-פא, אומפא-פא-פא, אומפא-פא-פא, אומפא, אומפא-פא. וואס האט ער געזאגט? זאגט דער מלך שיכור, די אויגן פול מיט טרערן. אוי אוי די מלכה ושתי שיין ווי דער ליכטיגער מארגן שטערן, צוויי צעפ ביז די קני און א לייב ווייס ווי שניי, און אויגענעס א פאר, כאטש גיי אויס נאך זיי. שמייכלט המן כיטרע. פאטער קעניג דו מיין, לאז די מלכה קומען א נאקעטע צו גיין, וועלן די אלע שררות די הויכגעשטעלטע פארשוינען זעהן איר שוינהייט און גאפן און שטוינען. זאגט דער מלך שיכור. און דאס איז מיין באגער, די מלכה זאל תיכף קומען א נאקעטע אהער. לויפן די שטאפעטן און קומען צוריק צו גיין. דער מלכה ושתי טוען וויי די ציין. אזוי? שמייכלט המן כיטרע, אדוני קעניג ניין! ס'א תירוץ פאר די בענטשליכט די מעשה מיט די ציין. טא זאל מען זי ברענגען, אז נישט וועט מען זי אי שיסן אי הענגען. לויפן די שטאפעטן און קומען באלד ווידער מיט קלאפנדיקע ציין און ציטערדיקע גלידער. די מלכה האט פארריגלט אויף זיבן רינגל די טיר און דורך א שפארונע באפוילן צו דיר. דער מלך איז א שיכור און דערצו א שוטה, ער טוט זיך נאר בלאמירן פאר אלע פרעמדע לויטע. זאגט איין שר צום צווייטן. ס'איז שוין צייט צו גיין, מיין אלטע קען שוין ווארטשען, זי ליגט אין בעט אליין. א דריטער נעמט דעם זייגער פון וועסטל טאש ארויס. טוען אלע אן די צילינדערס און שארן זיך שטיל ארויס. יא, מען וועט זי אי שיסן אי הענגען! מאכט ס'א ווארע די מלכה גייט אנטקעגן דער שטראף דער הארבער, און איבער איר שיינעם יונגן קאפ פליט א יונגער שפארבער. זי גייט מיט שטילע געמאסטענע טריט, נאר אירע אויגן רעדן שטיל און טרויעריג צו אלע די שניידער יונגען און מיידן. מיין טאטע איז געוועזן א מעכטיגער פאן, האט זיך מיר פארגלוסט א שיכור פאר א מאן. מיין טאטע האט מיר געווארנט, ניטע טאכטער ניטע, נעם בעסער פאר א מאן דער ראביי פון ליטע. כ'האב אים נישט געפאלגט, כ'האב אים נישט געהערט, איצטער טו איך ליגן ניין איילן אין דר'ערד. כ'האב אים נישט געפאלגט און איצט טו איך באצאלן, פארנעמטס מיין געוויין, איר בערג און איר טאלן. כ'האב געפרעגלט איינגעמאכט אנגעפילט די סלויעס, איצט וואלט איך פארלאזן מיינע ליכטיגע פאקויעס, מיינע ליכטיגע פאקויעס מיט מיינע מעשענע בעטן, מיינע סאמעטענע קליידער מיט מיינע טייערע העטן. דער מלך וועט נעמען א יונג שיין ווייב, די ווערעם וועלן עסן מיין יונג שיין לייב. ניטע, תליה, ניטע, קום נאך נישט צו גיין, לאז מיך נאך א רגע מיט מיין ווייטאג אליין. לאז מיך נאך א רגע מיטן זון-פארגאנג, מיין יונג שיין לעבן טוט מיך אזוי באנג. מיין יונג שיין לעבן מיט מיינע יונגע יארן, מיינע גילדענע רינגען, מיינע גילדענע האר. ניטע, תליה, ניטע, מאך נאך נישט נאכט, ביז איך וועל נישט האבן כאטש איין מאל נאך געלאכט. אסתר המלכה, אסתר היפה. עיניה, שערה, אין בה דופי. אין ספק, רק אותה יבחרו כמלכת היופי. אין ספק. ס'טונקל דער אלטער נוסנבוים רוישט מיד אין פענסטער אריין, וואו איז דער פעטער אסתרשי, אוואו קען ער זיין? וואו איז דער פעטער אסתרשי, אוואו קען ער זיין? דער פעטער, דער פעטער מרדכי, ער דרייט זיך אין מלך'ס הויף, דארט פירן שדכנים פון איבעראל, די שענסטע בתולות צונויף. דארט פירן שדכנים פון איבעראל, די שענסטע בתולות צונויף. און איך דו אלטער נוסנבוים וועל אויכעט גיין אהין, צוואר דו אלטער נוסנבוים אז איך בין טאקע גרין. צוואר דו אלטער נוסנבוים אז זי איז טאקע גרין. ס'טונקל דער אלטער נוסנבוים רוישט מיד אין פענסטער אריין, וואו איז דער פעטער אסתרשי, אוואו קען ער זיין? וואו איז דער פעטער אסתרשי, אוואו קען ער זיין? ונכנס מרדכי וקולו מנחת משמין, קדימה אומר הוא לאסתר, קדימה לארמון ברגל ימין. נו, אסתרשע, ביסט שוין גרייט? ס'פאסט דיר קיין עין הרע קינד דאס בלויע סאמעט-קלייד, דער מלך וועט פגר'ן נאך דיר, אויסגיין נאך דיינע טריט, ווי דו זעסט מיך לעבן אסתרשע און ווי איך בין א איד. נו, אסתּרל מיטן רעכטן פֿוס. זיי שאַרן זיך שטיל אַרויס, דער קליינער פֿעטער מיטן האָר. יאַ באַ-באַ-באַ-באַי-באַ-באַי-באַ-באַי-באַי-באַי. און אסתּרל שלאַנק און גרויס, און אסתּרל שלאַנק און גרויס. פֿאַסטריגאָסע, דער שנײַדער-יונג דרייט זיך אונטער די פֿענצטער. געדענקסטו, אסתּרל, דו האָסט מיר געזאָגט, אַז איך בין בײַ דיר דער שענסטער? געדענקסטו אסתר'ל, דו האסט מיר געזאגט אז איך בין ביי דיר דער בעסטער, פארוואזשע האסטו מיך אפגענארט, זאג, גיב לשון אסתר. געדענקסטו, געדענקסטו יענע נאכט, מיר זענען געשטאנען אין טויער, ס'האט גערעגנט און איך האב דיר געזאגט א סוד אין אויער, א סוד אין אויער. לאמיר ביידע אנטלויפן קיין ווין און לאמיר א חופה שטעלן. האסט דעמאלטס געטראגן א סיצן קלייד און א שנירל רויטע קרעלן. האסטו זיך פאררויטלט און געזאגט, נו און ער, דער פעטער, דער פעטער וועט דאך זיין אין כעס, איז מילא מילא וועט ער. און מיר האבן געגעבן זיך די הענט און אפגעשמועסט וואס גיכער, אם ירצה השם אויף שבת נאך שבועות וועט זיין די חתונה זיכער. איצט האט דיר דער פעטער איבערגערעדט און דו ליגסט אין פאלאץ דארטן, און איך האב פארשפילט מיינע יונגע יאר ווי א קארטיאזשניק אין קורטן. כ'וואלט איצט געלאפן אסתר'ל קרוין אראפ צום טייך זיך טרענקן, האב איך מורא אז טויטערהייט זאל איך נאך דיר נישט בענקן. כ'וואלט זיך געלאזן אסתר'ל קרוין וואגלען אויף אלע וועגן, האב איך מורא אז איבעראל וועסטו מיר קומען אנטקעגן. און וועסט מיר זאגן דאס זעלביגע, מיין שענסטער און מיין בעסטער, פארוואזשע האסטו מיך אפגענארט? זאג, גיב לשון אסתר, זאג, גיב לשון אסתר. פליטס, פייגעלעך, פליטס, געטרייע, אויף דער מלכה אסתר'ס דאך, און זינגטס אזוי לאנג געטרייע, ביז זי וועט ווערן וואך. דערציילט אז איר האט מיך באגעגנט וואגלען אינמיטן וועג, א רעפטל ברויט אין דער טארבע, דאס איז מיין גאנצער פארמעג. פליטס, פייגעלעך, פליטס, געטרייע, אויף דער מלכה אסתר'ס דאך, און זינגטס אזוי לאנג, געטרייע, ביז זי וועט ווערן וואך. און פרעגט זי, דערציילט איר געטרייע, וואס איך האב צו אייך געזאגט, צו אייך און צו אלע ווינטן, אז ווען איך וואלט פארמאגט צום רעפטל ברויט אין דער טארבע און צו דער נאדל אין לאץ, די שיינע אסתר המלכה, הער איך די וועלט ווי די קאץ. פליטס, פייגעלעך, פליטס, געטרייע, אויף דער מלכה אסתר'ס דאך, און זינגטס אזוי לאנג, געטרייע, ביז זי וועט ווערן וואך. נאר ווי האט געזאגט פאן פאסע, מיין אלטער מייסטער אמאל, א מענטש וואס בענקט איז שטארקער פון אייזן און פון שטאל. גערעכט איז טאקע דער מייסטער, ס'איז פערל זיין יעדעס ווארט. די בענקשאפט האט מיר פארטריבן און טרייבט מיר פון ארט צו ארט. פליטס, פייגעלעך, פליטס, געטרייע, אויף דער מלכה אסתר'ס דאך, און זינגטס אזוי לאנג, געטרייע, ביז זי וועט ווערן וואך. This is WUNR Brookline. טייערע צוהערער צו דער ראדיא פראגראם א גוטן יום טוב א טאג פריער, אבער עס איז א יום טוב'דיגע שטימונג א גוטן פורים. עס איז א יום טוב פון פרייליכקייט, פון לוסטיגקייט, מען קען אפילו טרינקען, ווי ס'רופט זיך אן דער יום טוב פון עד לא ידע, דאס הייסט אז מען קען טרינקען אזוי פיל אז מען זאל ניט וויסן צו בענטשן מרדכי און צו באשילטן המנ'ן. איז לאמיר טאקע אריינגיין אין די שטימונג פון דעם יום טוב. אבער ווי זאגט מען אויף אידיש, איידער איך גיי רעדן מיינע פאר ווערטער וועל איך זאגן פריער וועגן אביסעלע וועגן א אידישע הומאר. עס איז דא פילע פילע טעאריעס פון וואנען ביי אידן אזא מין אזא מין פאלק פון דאגות פון מלחמות פון אנטיסעמיטיזם ווי קומט צו זיי אזא מין הומאר. עס איז דא א טעאריע אז אידן האבן אזא אזא מין הומאר ווייל זיי האבן זייער פיל צרות און אנדערע זאגן אז אידן האבן אזא הומאר ווייל זיי האבן געדארפט זיין קלוגער ווי אלע אנדערע פעלקער כדי מען זאל קענען בלייבן לעבן. אבער ס'איז דא נאך א טעאריע וואס לייגט זיך מער אויפן שכל. א אידישער הומאר קומט פון אידישן לערנען. מ'האט אזויפיל געלערנט חומש, און מ'האט אזויפיל פארטייטשט יעדער ווארט, יעדער פרק, אז מ'האט פארטייטשט דאס מיט פארשידענע געשיכטעס, מיט מעשות, מיט אנעקדאטן, האט זיך ביי אידן איינגעווארצלט אין געדאנק אזוי אנצונעמען לעבן. אנצולעבן מיט וואס מען דערציילט א אידן א מעשה. איז ניט גענוג וואס מען דערציילט זיי, מען דארף וויסן פון וואנען שטאמט עס, ווער האט עס געזאגט, וועמען האט עס געזאגט, און ערשט דען אז ער וועט עס אלץ ערקלערן, ווייס איך ניט צו ער וועט גלייבן. עס איז אבער דא ביי אידן אז די גאנצע מעשות און די געשיכטעס און די אנעקדאטן ווערן גערופן מיטן נאמען א חכמה, אז א איד זאגט א אנעקדאט זאגט ניט קיין וויץ, זאגט א חכמה. טאקע אמת אז אידן האבן געווען גערעדט אין חכמות, א אינגעלע וואס זאגט צום פאטער, פאטער, טאטע איך דארף א פאר נייע שיך, זאגט דער פאטער, שלמה'לע, מיר האבן דאך ביידע געקויפט מיט א יאר צוריק שיך, און איך טראג נאך אלץ די זעלבע פאר שיך און דו שוין צוריסן דריי פאר. רופט זיך אן דער אינגעל, דאס אינגעלע צום פאטער, דו גייסט איין טריט, דארף איך מאכן דריי, גיי איך דריי מאל שנעלער פאר דיר, נו, מעג איך פארניצן דריי פאר שיך, דאס איז טאקע א חכמה פון א קינד. אבער ס'איז דא אנדערע ערקלערונגען וואס איז ניט אזוי קלוג אבער זענען קאמיש. א ישיבה בחור פרעגט א זיינעם א חבר, זאג מיר שלמה, פארוואס דארף מען האבן אויף די הויזן א חוץ א גורט שלייקעס? איך וועל ערקלערן זאגט ער, מיר לעבן אין א נייע מאדערנע וועלט דארפסט עס פארשטיין, די ערד האט א צוציאונג קראפט, עס ציט אלצדינג, אז וועסט גיין אן שלייקעס וועט די ערד אראפציען דיין הויזן אראפפאלן, אבער דאס נאך ניט גענוג, די וועלט איז א גאנצן א רונדע, אזוי ווי א פילקע, אז מיר שטייען דא פון אויבן, און פון אונטן אויף יענער זייט וועלט שטייען מענטשן מיטן קאפ אראפ, און דארטן שטייט אזא ישיבה בחור ווי דו, און ער שטייט די קאפ אראפ, האט ער די שלייקעס ער זאל ניט ארויספאלן פון די הויזן. נו, דאס איז אן ערקלערונג. אן ערקלערונג א מאדערנע. עס איז דא אויכעט פארשידענע קאמישע זאכן וואס קומען פאר ביי לערנען. א איד איז אריינגעגאנגען אין א קלאס אין א היברו סקול און וויל זען וואס מען לערנט. און האט זיך די לערערקע פרעגט די קינדער נאכדעם וואס זי האט אויסגעלערנט וועגן משה געבן די תורה צו די אידן און די לוחות, זאגט זי, ווער האט צעבראכן די צוויי לוחות? רופט זיך אויף איינער א אינגעלע, סעמי! און אלע קינדער שרייען ניין סעמי! זאגט ער נח! זאגן אלע גאר ניט נח! זאגט א דריטער אינגעלע משה! זאגן אלע אויפגעהויבן זיך יא משה! משה האט צעבראכן די לוחות! נו, א פארן ארויסגעזאגט דער איד וואס איז געזעסן אין קלאס מאכט ער צו די לערערקע ווער כ'ווייס ניט ווער משה איז און איך זע אלע קינדער האבן אים פיינט און אלע באשולדיגן אים ער האט צובראכן די לוחות מסתם ניט קיין אמת זיכער נאר אויב ער האט צובראכן די לוחות וויפיל קאסט דאס איך וועל באצאלן איך האב גענוג געלט דאס איז איין איין חכמה אבער א אידישע לערנען אידישע לערנען איז ניט אלעמאל דער גרעסטע אידישע קענען א איד איז געקומען צו גיין צום רב און זאגט רבי, איך וועל באצאלן 10,000 דאלאר, איך וויל ווערן א כהן. מ'רופט אלעמאל א כהן גיט מען די ערשטע עליה און מ'זיצט אויבן אן, איך וויל ווערן א כהן. זאגט דער רב, קען נישט קויפן אזא זאך. אבער ער האט זיך אנגעטשעפעט אזוי אז דער רב איז געקלערט מילא ער וועט געבן אסאך געלט, געמאכט א גרויסן מאלצייט און געזאגט, פון היינט מאל זאלט איר וויסן זיין אז משה שלמאוויטש איז א כהן. נו, גוט. נאכן אפעסן נאך די סעודה, גייען צו די אידן זאגן זיי, הער זיך איין משה, פארוואס האסטו זיך געוואלט צאלן אזעלכע געלט און פארוואס ווילסטו זיין א כהן? פארשטייט זיך זאגט ער, מ'איז מקנא, מיין ברודער איז א כהן, מיין טאטע איז א כהן, וויל איך אויך זיין א כהן. א רב איז געקומען אין א שטעטל און מ'האט אים איינגעלאדן צו זיין א, ניט נאך איינגעלאדן, מ'האט געוואלט אויסהארכן זאל זיין א גוטער רב, נו, ווי אלע מאל אין די שטעטלעך ווען מ'קומט צו פארן, איז די פרויען לאדן אים איין אויף א מאלצייט א פרייטאג צו נאכט. דעם ערשטן מאלצייט איז ער געווען ביי די פרוי, ביי די ערשטע פאמיליע האט די פרוי געזען ער האט זייער האלט דעם לאקשן קוגל. אויף קומענדיגן פרייטאג האט זי אנגערופן די חבר'טע זאגט זי דער רב גייט צו דיר מאך א לאקשן קוגל. א דריטן מאל, א פערטן קומט ער צו גיין, א פערטן מאל, ער זעט ער עסט דעם לאקשן קוגל, זאגט די פרוי פארוואס עסטו דעם לאקשן קוגל? זאגט ער כ'וועל זאגן אויף אלע אכילות ווייס איך וואס פאר ברכות צו מאכן אויף ברויט, אויף וויין, אויף אויף, אבער א לאקשן קוגל עס קריכט מיר שוין פון קאפ ארויס, פון נאז ארויס, האב איך ניט קיין ברכה דערפאר קען ער עס ניט עסן. א רב איז געקומען מיט א רעקאמענדאציע, ער זוכט א שטעלע, ער האט א זייער א שיינע בריוו א רעקאמענדאציע, די בריוו זאגט אז דער רב קען מען גלייכן צו משה רבינו, מען קען אים גלייכן צו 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 איינשטיין, מען קען אים גלייכן צו גאט, נו האט מען אים צוגעכאפט אזא מין מענטש, אזא מין רב, אבער זיך ארויסגעלאזט נאך עטליכע מאנאטן אז דער רב טויג אויף כפרות. האבן זיי אנגערופן די מענטשן וואס האבן געשיקט די רעקאמענדאציע בריוו און געזאגט ווי שעמט זיך אונז צו שיקן אונז אזא בריוו? זאגט וואס מ'האט. געזאגט א ליגן? מען געזאגט ער איז אזוי ווי משה רבינו, משה רבינו האט ניט געקענט רעדן און ער קען ניט רעדן. ער אזוי ווי איינשטיין, ווער פארשטאנען וואס איינשטיין רעדט און מיר פארשטיין ניט וואס ער רעדט. און אזוי ווי גאט, גאט איז ניט קיין מענטש און ער איז ניט קיין מענטש. האט מען זיך קיין ליגן ניט געזאגט. נאך א מעשה דערציילט מען אז משה רבינו איז געקומען צו גיין צו גאט און געזאגט הער זיך איין רבונו של עולם אלע מענטשן פארן אין ישראל פויערים און אידן און ניט געלערנטע פראסטע אלע די גאנצע וועלט איך משה האב ארויסגענומען די אידן פון מצרים מיר זאל קיינמאל אין ישראל ניט אריינגלאזן איך וויל זען ישראל זאגט גאט משה ביסט טאקע גערעכט מאך צו די אויגן און דו'סט זען ישראל. ער מאַכט צו די אויגן, ער געפֿינט זיך זיצט בײַ שמירן. זאָגט שמיר, משהלע, וואָס טוסטו דאָ? זאָגט ער, מיר קומען זען ישׂראל, ווי אַלע מענטשן, וואָס איך, איך, מיר, מיר קומט עס ניט. זאָגט ער, אוי, כ'וועל מיר מאַכן פֿאַר דיר אַ פּאַראַד, כ'וועל דיר ווײַזן ישׂראל, קיינער האָט נאָך ניט געזען אַזאַ ישׂראל. דערווײַלע רופֿט דער טעלעפֿאָן, האָטלײַן, ווער רופֿט? דער אַמעריקאַנער פּרעזידענט. און שמיר זאָגט צום פּרעזידענט, ווייסט ווער דאָס איז? זאָגט ער, ווער? דאָס איז, זאָגט ער, משה רבינו. אוי, זאָגט דער פּרעזידענט, איך וויל רעדן מיט אים. זאָגט שמיר, משה, גיי רעד מיטן פּרעזידענט. ניין, איך גיי ניט. משה, זאָגט ער, מען קען אָן פּרעזידענט ניט אויסקומען, ווייסט דאָך, איך גיי בשום אופן ניט רעדן. דערנאָך האָט אויפֿגעהאַנגען, האָט געבעטן ביים פּרעזידענט אַנטשולדיקט, אויפֿגעהאַנגען דעם דעם טעלעפֿאָן. זאָגט ער, משה, ווי טוסטו אָפּ אַזאַ זאַך? זאָגט ער, כ'וועל זאָגן. רוף אים אויף דעם פרעזידענט זאגט אז זאג אים עס אויף ענגליש אז ביים לעצטן מאל כ'האב גערעדט צו א בוש בין איך געבליבן געשטעקט 40 יאר אין מדבר. אפי' א בוש איז נישט קיין איז א קושיא. מיין נאמען איז משה האלענדער, מאריס האלענדער, און איך וואוין אין וואטערטאון, אין אמעריקע בין איך שוין 42 יאר, און איך האב איבערגעלעבט דעם האלאקאוסט, און אזוי היינט וויל איך ענק זינגען א זייער א זייער קורצן פורים קידוש. סאו איך האב אזוי האט מען ביי אונז געזאגט אינדערהיים. שוין, א לוסטיגן פורים פאר אלע אויף ענק און א גוט געזונט פאר אלע אויף ענק אויכעט, פאר אלע משפחות. מען הייבט עס אן דעם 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 נוסח פון פון סליחות הייבט מען אן שלוש עשרה מידות האמורות באכילה שלוש עשרה מידות האמורות בשתיה נו, כל מידה גדולה תשתה, וכל מידה קטנה לא תשתה. בזמן שהיין בזול, תשתה בשבת ביום טוב ובחול. ובזמן שהיין ביוקר, תשתה אלא כשאומרים ויהי ערב ויהי בוקר יום השישי ויכולו השמים והארץ וכל צבאם ויכל אלהים ביום השביעי כי טוב למלך ביין ומל למהמון ביזסו חרבונו ביזסו אבקסו שסר וחרקס, שבעת הסריסים המשרתים את פני מלך, והמן נדחף אל ביתו אבל, ואחפירוש דברך אמת וקיים לעד, ברוך אתה אדוני מלך על כל הארץ מקדש ישראל מלך על כל הארץ מקדש ישראל מלך על כל הארץ מקדש ישראל ביום הפורים ויום השיכורים. במקום מים תשתה יין רק לשם שמים, אוי רק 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 לשם שמים, במקום מים תשתה יין רק לשם שמים, אוי רק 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 לשם שמים. אין קדוש כמרדכי. אינו ככר כהמן, אינו קדוש כמרדכי, אינו ככר כהמן, במקום מים תשתה יין רק לשם שמים, אוי רק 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 לשם שמים, במקום מים תשתה יין רק לשם שמים, אוי רק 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 לשם שמים. א ליסטיגן פורים פאר אלע פינקער. יעס. זייער גוט. און פון וואנעט שטאמט איר? האט נישט געגעבן אייער היים. פון וואנעט איך שטאם? איך שטאם פון פון א קליינעם דארף אויבער רעמעט, ווישני רעמעטי, פעלשו רעמעטע אין האנגעריען, און איז זייער נאנט געוועזן צו בערעגסאז, בערעהאווא, 18 קילאמעטער. אזוי אונז זעמיר געגאנגען און האמיר געשטודירט אין בערעגסאז. און כ'בין דארט געגאנגען אין חדר, אין ישיבה, און אין די שולס, און אלעס איז געוועזן בסדר. און ווען מאסאריק האט געלעבט נאך, איז געוועזן פרעזידענט, איז געוועזן אין טשעכאסלאוואקיי איז געוועזן א גן עדן פאר אלע אידן. געוועזן זייער א שיין לאנד. נאך בעסער ווי אמעריקע. okay. און וואו דאווענט איר און וואו קען מען אייך הערן אייער זיסן קול? ווי מען קען מיך הערן? יא, וואו איר דאווענט, plug פאר אייער שול. איך דאווען אזוי אפן, איך פלעג צו דאווענען, איך דאווען נאך ראש השנה, יום כיפור און שחרית, און איך ליין די תורה, און אזוי איך בין א כל בוניק דארטן אין די שול, מיר האמער א רעבן also, און האמער אויכעט א רעבן, איך פארגעס צו רעדן אידיש, איך רעד שוין נישט קיין אידיש 65 יאר, מען זאגט אז מען פארגעסט נישט די מאמע לשון, נאר עס איז נישט אזוי 100% אמת. און די שול הייסט Beth Israel, יא? Temple Beth Israel, Waltham, Massachusetts, איז behind די supermarket on Main Street. okay. And anybody of you, if you have the time, and if you are, you can come anytime you want to, except Tuesday. We have minyan, or we daven, we don't have minyan every day, but we make sure that we have a minyan when somebody has yahrzeit. There's some, עמיצער האלט יארצייט, איך פארגעס אלץ צו זאגן, so רופט מען אויף אפאר מענטשן זיי קומען זיך צוזאמען. און אלע אלע מיינע צוהערער וועלן קריגן עליות, יא? אלע, יא. און מ'האמער א לחיים אויכעט אין די קאך, מ'גיימער אריין, מ'האמער אביסל משקה און אביסל פארבייסן, און מ'איז זיך אלץ אביסל אביסל משמח. אין א גוטע שעה, און אביסל מער פורים צייט. יא. שמחת פורים, א פרייליכן פורים. א פרייליכן פורים פאר די גאנצע משפחה, פאר אלע אידישע קינדער אין באסטאן. א שיינעם דאנק. כל טוב. שיינעם דאנק. bye bye. bye. טייערע צוהערער פונעם אידישן קול, עס רעדט צו אייך יוסף לאכמאן, ווי איר וויסט בין איך מיטארבעטער פון דער דאזיגער פראגראם. א טאג ערב פורים וויל איך אייך הארציג באגריסן מיט דעם פרייליכן וואונדערבארן יום טוב. איך ווינטש אייך איר זאלט מיר אלע זיין געזונט און שטארק, זאל שטענדיג זיין פרייליך אין אייערע היימען. איז שוין געווארן א טראדיציע אז אויף פורים איז גוט צו דערציילן פארשידענע אינטערעסאנטע געשיכטעס און קאמישע זאכן, איז הערט זשע א קליינע חסידישע געשיכטע. מען דערציילט אז דוב בער פון מעדזשיריטש האט אמאל געזאגט צו זיינעם א תלמיד, איך קען דיך ניט אויסלערנען די צען יסודות פון עבודה, פון גאט-דינסט, אבער דו קענסט זיך אויסלערנען זיי ביי א קינד און ביי א גנב. ביי א קינד קענסטו אויסלערנען דריי זאכן, א קינד איז פרייליך אן קיין שום סיבה. א קינד זיצט נישט קיין איין מינוט ער זאל עפעס נישט טון. ווען א קינד וויל עפעס שטרעבט ער צו דעם מיט עקשנות. פון זיין זייט א גנב קען איך אויסלערנען זיבן זאכן. ערשטנס, ער טוט זיין ארבעט ביינאכט. צווייטנס, אויב ער האט ניט פארענדיגט דאס וואס ער האט געוואלט אין דער נאכט, זעצט ער פאר זיין ארבעט אין דער. האלט זיך אין איין פאקן, זי דארף אויף פורים קויפן מעל, המן-טאשן באקן. האפ מיינע המן-טאשן, האפ מיינע ווייסע, האפ מיט מיינע המן-טאשן, האט פאסירט א מעשה. האפ מיינע המן-טאשן, האפ מיינע ווייסע, האפ מיט מיינע המן-טאשן, האט פאסירט א מעשה. עס גייט א רעגן, עס גייט א שניי, עס קאפעט פון די דעכער. יאכנע פירט שוין איר קארן מעל אין א זאק מיט לעכער. האפ מיינע המן-טאשן, האפ מיינע ווייסע, האפ מיט מיינע המן-טאשן, האט פאסירט א מעשה. האפ מיינע המן-טאשן, האפ מיינע ווייסע, האפ מיט מיינע המן-טאשן, האט פאסירט א מעשה. נישט קיין האניג, נישט קיין מאן, און פארגעסן הייבן. יאכנע מאכט שוין המן-טאשן, עס באקט זיך שוין אין אויוון. האפ מיינע המן-טאשן, האפ מיינע ווייסע, האפ מיט מיינע המן-טאשן, האט פאסירט א מעשה. האפ מיינע המן-טאשן, האפ מיינע ווייסע, האפ מיט מיינע המן-טאשן, האט פאסירט א מעשה. יאכנע טראג שוין שלח מנות צו דער מומע יענטע. צוויי דריי שווארצע המן-טאשן, האלב רוי האלב פארברענטע. האפ מיינע המן-טאשן, האפ מיינע ווייסע, האפ מיט מיינע המן-טאשן, האט פאסירט א מעשה. האפ מיינע המן-טאשן, האפ מיינע ווייסע, האפ מיט מיינע המן-טאשן, האט פאסירט א מעשה. שושנה שגצה ושמחה רויסם יחד חילס מרדכי שועסם יסל נצח וסקרוס וחבל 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 יאללה יאללה.